إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب وينسب أبد الآبدين. قال رحمه الله تعالى: بيان أقسام الخوف بالإضافة إلى ما يخاف منه. Bermula kata-kata yang akan datang menyatakan segala bahagian khauf dengan memandang kepada sesuatu yang ditakuti. اعلم أن الخوف لا يتحقق إلا بانتظار مكروه. Bahwasanya takut itu tidak bisa dibenarkan terkecuali dengan sebab menanti-nanti sesuatu yang tidak diinginkan. Artinya bandanya itu kada diketujui dan waktunya itu kaina. Hati itu mengingatakan benda itu. Ada sesuatu terjadinya akan datang. Dan sesuatu yang akan terjadi itu kada cucuk lain liur. Karena hati mengganang sesuatu itu, timbul ada takutan. Entah. والمكروه إما أن يكون مكروها في ذاته. Nah, lalu nang tidak diinginkan tadi, nang akan terjadi, ada kalanya bendanya itu nang memang dibenci bendanya, seperti api naraka. Kan api itu kan zat, naraka itu kena. Karena mata hati tadi melihati kepada si api neraka nang cagar terjadi itu tadi, masuknya kena, lalu hati itu timbul balisah. Balisah. وإما أن يكون مكروها لأنه يفضي إلى المكروه. Ada kalanya bukan dirinya itu yang ditakuti kada, bukan dirinya itu yang dibenci kada, tatapi dirinya itu lurung bagi nang dibenci. Misalnya, كما تكره المعاصي. Sebagaimana engkau itu benci akan dosa. لأدائها إلى مكروه في الآخرة. Karena dosa itu menyebabkan cagarnya di akhirat kena mendapat sesuatu nang kada diingini. Itu kebagiannya tah. Nah, misalnya, كما يكره المريض الفواكه المضرة. Sabagaimana lagi urang nang garing, misalnya aja sakit, sakit apa? Sakit apa? Maag umpama. Inya itu kada wani mamakan buah-buahan nang mamudaratakan inya, asam misalnya. لأدائها إلى الموت, karena itu bisa membawa sababnya habis umur. Misalnya ya. Jadi bukan kada katuju lawan si limaunya nitu, tatapi kada katuju lawan si padih ulu hatinya nang bisa sabab mati tuh. Nah, ada jua nitu. Samunyaan itu bandanya kena. فلا بد لكل خائف من أن يتمثل في نفسه مكروها من أحد القسمين. Maka urang yang takut itu hatinya, pasti di dalam hatinya itu tergambar. Tergambar nang ditakutinya itu, ya ka api neraka, apinya itu nang tergambar. Artinya tergambar itu kelihatan, kelihatan lawan hati. Kada lamun melihat nampak bujur, kada, artinya kaganangan. Nah, kaganangan. ويقوى انتظاره في قلبه حتى يحرق قلبه. Dan lawas nitu baandak di hatinya, sahingga hatinya tadi nang kaya urang kagusangan. Nah, itu artinya kahagatan tenang. Kanapa jadi kada tenang? Bisababi istisy'arihi dzalikal makruha. Karena inya masih lagi maranung-ranungakan akan nang dibencinya itu tadi. Seperti napa? Neraka tadi. Habis. Wa maqamul khaifina yakhtalifu. Urang-urang nang takut kepada Allah itu adanya kada sekelas saja, banyak kelasnya. Banyak kelasnya. Fima yaghlibu ala qulubihim minal makruhat al mahmurah. Falladzina yaghlibu ala qulubihim ma laysa makruhan li dzatihi bal li ghairihi. Kalladzina yaghlibu alaihim khauful mauti qabla taubah. Misalnya, makhluk-makhluk nang takutnya itu banyak. Nang diganangnya itu, nang dikhawatirakannya itu, zat benda itu. Nah, bukan nang lain. Seperti orang-orang nang takut banar mati sabaluman tuntung urusan dosa. Nah, sabaluman salasai urusan dosa, mati. Jadi inya tu napa? Di situ ada takutan. Takutan. Au khaufi naqdit taubati, atawa takutan kalu pina tababak pulang taubatnya. Wa naqsil ahdi, atawa takutan tababak janjinya. Au khaufu dha'fil quwwati anil wafa bi tamami huquqit ta'ala, atawa sasudah bataubat, takutan banar kalu-kalu pangolor baibadah. Karena di dalam suruhan, urang nang bataubat itu limbahnya bataubat bukannya tuntung inggan situ aja. Imbahnya sudah malapas dosa, disuruh ibadah itu banyaki. Itu pang. Nang kaya urang nang mamakan lombok tah, kababanyakan tamakan lombok padas. Ampih kada mamakan lombok. Lalu disuruh mamakan gula habang banyak-banyak. Ya kalo? Supaya liur itu katuju lawan apa? Nah, lawan gula habang. Kada katuju lagi lawan apa? Lawan lombok tadi. Artinya, apa ngarannya? Mambiasaakan liur lawan gula habang aja. Ya kah? Kalu lombok mah sudah dilapas. Takutan banar sasudah ampih mamakan lombok, makan gula habangnya pina pangolor, takutan banar itu. Kena bisa pulang katuju lawan apa? Lombok pulang. Ya, nang disuruh illa man taba, urang nang batobat ampih kada. Ya kah? Wa amila amalan salihan, tsumma ihtada. Ya. Inggih. Nah, takutan nini. Takutan nini. Memang baampih, baampih sudah. Cuma masih ada dikhawatirakan lagi, kalu-kalu baibadat sasudah ampih badosa, baibadat nini kolor. Ini nang ditakutakan pulang. Nah, ini, Pak. Ini takutakan pulang. Au khaufu zawali riqqatil qalbi wa tabadduliha. Atawa takutan kalau-kalau hatinya itu kahada lagi lamah. Minta takutan hati kada mau lamah. Baganti bil qasawah lawan karas. Ujar urang bahari kada masuk banyu. Artinya kada masuk nasihat, kada masuk papadah. Karas tadi pang hati. Takutan banar. Au khauful maili anil istiqamah, atawa takutan kalu-kalu maninggalakan istiqamah. Maili an, an kalo, an kalo. Nah, itu artinya maninggalakan istiqamah. Au khaufu isti'la'il 'adah bi ittiba'i syahwatil ma'lufah, Atawa takutan kalu pina jadi banar sudah urusan syahwat kaduniaan ini. Au khaufu an yakilahullahu ta'ala ila hasanatih allati iqtatara 'alaiha. Atawa takutan di hati, kalau-kalau kita itu bapegang kapada kabaikan kita, lalu Tuhan kada mangikuti. Ini kisahnya urang ni bataubat dari dosa, lalu baibadah. Takutan manusia hati ini tapegang ibadahnya itu, lalu timbul ujub. Inya pabilanya talihati lawan ibadah itu, ujar dalam kitab, pasti ujub, bukan boleh jadi, bukan mungkin lagi, bukan mungkin lagi, kada, pasti. Pabila tapandang ibadah, pasti ujub. Marasa kada marasa. Maka si ujub ini, wal mu'jibu yantazirul maqta. Urang nang ujub itu nang dihadanginya naraka. Pabila talihati ibadah, pasti ujub. Ujar dalam kitab itu. Kalau kan hanya bisa ujub, bukan bisa lagi. Nah, lalu disuruh ibadat itu kita yakinakan sesuai, oleh sebab itu kita sebelum baibadat disuruh mengenal Tuhan. Sebelum baibadat mengenal Tuhan dulu. Nang awal-awal diyakinakan itu adalah sifat 20. Sifat 20 itu nang tapakai banar di dalam ibadah wahdaniyat. Nah, wahdaniyat itu nang rasuk di mana aja golongan, di mana aja kelas. Nah, urang nang kelas di bawah kah, patangahan kah, di atas kah, rasuk yaitu tauhidul af'al. Tuh. Tuh. Nah, kita sudah mengaji wahdaniyat. Fis sifat, fil zat, fis sifat, fil af'al. Bukan inggan yakin aja semuanya perbuatan Tuhan, bukan inggan yakin aja. Itu dirasaakan. Nah, itu. Lalu masuk ibadah. Sudah yakin bahwa napa aja gawian Tuhan, napa aja. Lalu ibadah, gawian Tuhan. Nah, pabilanya tapandang gawian Allah, hilang ujubnya. Jadi, makrifat itu diamalakan. Bukan makrifat itu inggan di keyakinan aja. Mun inggan keyakinan aja kada diamalakan, itu toriknya urang bajajagauan, ujar Guru Bangil. Urang bajajagauan itu menuntut ilmu makrifat, inggan keyakinan aja. Ada urang soleh, ya kan, makrifatnya itu digunakan waktu beribadat, di situ inya mandang, inya mainakan. Ini beribadat, ini beribadat yang sembahyang, baca Quran apa. Di situ inya memandang makrifatnya tadi, memandang af'al tadi di situnya. Itu perbedaan antara, nah, itu nang saleh lawan nang perbedaan Guru Bangil mana kan. Apabila inggan hakikat saja, itu lain tariknya orang saleh. Nang iyanya supaya ibadah ini bersih. Ada kada ibadahnya? Ada ini kada. Kada di dalam ibadat nang mandang tak ada. Kada di dalam ibadah memandangnya. Urang nang lain, saleh kita lain, ada urang saleh ini di dalam ibadahnya itu, ya sembahyang, di dalam sembahyang itu memandang af'alnya, tapi sembahyang dalilnya lah. Ya kan baca Al-Quran, ya kan baca Al-Quran, ya kan baca kitab mulai awal sampai akhir, bulat jua pandangannya itu dari awal itu bulat sudahnya, bulat. Ada nang tunggal bigian, tunggal penderan itu mengatakan apa Tuhan. Ada nang bulatnya, artinya model itikad jua kah. Ada nang secara jumlah, Tuhan bersifat kamalat, kita menapa es. Ada nang secara tafsir, wujud qidam baqa itu. Ya kah? Hah? Nang kaya urang nang pasal ta'aruf ta'yin kah? Ada nang sabigi, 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 ya kalo? Ya kalo? Ada nang secara jumlah. Samunyaan itu bakasnya inya balajar. Imbah jadi tamukan. Ya kalo? Nah, lalu dipakainya. Nah, itu. Nah, hanyar bisa hilang si ujub tadi. Lamun inggan tahu samunyaan parbuatan Tuhan, masya Allah, kana masya yakun, tapi waktu sumbahyang kada diingatakan nang ini apa, Tuhan kada diingatakan. Kalau diingatakan, tetap ujub. Ujub di dalamnya, pasti sudah ada di hati itu rasa, asa hebat itu kan ada, ujub itu ada. Tatinggal makrifat nang apa itu, waktu beribadat tatinggalnya. Modelnya model tatinggal itu, artinya model tatinggal itu kita kada taitihi, kada taitihi. Ada gitu kan waktu itu, kalau bahasa guru Bangil ta, mbah sudah diistihdarakan Allah Ta'ala nih, ya kan? Ya kan? Ujar sidin, atawa mungkin pasang dulu. Mbahnya pasang, hanyar gawi. Pasang dulu, istilah itu pasang. Tuhuk banar sudah urang tuha kan mikir-mikirakan dimapa supaya cepat masuk di utak nang mendangar. Nah, pasang dulu. Nah, ini. Ya, apa kan pasang dulu tu nah. Ya kan? Lalu bagawi, lalu langsung aja itu kita nih, itu aja, itu aja. Jangan ada lagi yang lain. Kawalah handak nang langsung nang kaya itu, nang itu aja, nang kada, lamun kada banyak kan gawian ini. Lamun gawian kada banyak kan kawalah. Matinya pang gitu kan tanah, dikurangi, kurangi, kurangi, kurangi. Ini samunyaannya makannya di mana? Nah, diingatkan, jadi ini kada banyakan nang diingatakan, kada kawa. Matinya latihannya, syababaka qabla haramika, faraghaka qabla syughlika dulu. Nah, lalu kita nang sudah tuha-tuhaan, pang ngarannya umur nang sudah 40 labih lah. Nah, ketinggalan kada sudah waktu nih. Nah, di sinilah tawaduknya kita. Amun nang anum-anuman ininya, mulai anum, belajar langsung, makanya kita ini kenapa? Melaksanakan aja. Nah, artinya kita itu randah pada urang. Cuma alhamdulillahnya, nang dalam keadaan ketinggalan banar ini, ya kalo lah, alhamdulillah masih lagi maharap bantuan berkat urang nang sudah sampai-sampai. Jangan meminta kan, seorang ketinggalan, urang nang sampai dihiriki. Umpamanya, kami melihat urang nang sampai hiri, seorangnya balum lagi, ya kan itu kan hati, jadi apa? Alhamdulillah kada hiri. Coba ya kami hiri, kaya apa? Bangat banar. Ya kan? Tacabur lalu. Cobaakan ja sumbahyang. Cobaakan Fatihah aja, sabigi Fatihah. Jangan ada ingat lain pada Al-Quran, kawa kada? Cobaakan dulu, mun kawa, alhamdulillah. Mun kada kawa, kembali kepada nang seorang tu dasar ketinggalan. Nah, ketinggalan-ketinggalan ini nang kita cari jalannya supaya randah, supaya makam tetap di abdihi, tetap ubudiyah, jangan sampai ada di situ rububiyah, nang hebat, rasa hebat, rasa hebat itu jangan ada nih. Artinya memandang naqais kita. Man arafa nafsahu bin naqsi faqad arafa rabbahu bil kamali. Guru Bangil ta. Inggih, di sini, di naqsi sini kita dulu, kita yakin-yakin nang sorong ini kurang, yakin-yakin di sini kurang nang sempurna. Jadi duduknya tu di kita sini, lamunnya memandang kesempurnaan Tuhan, duduk di situ am. Duduk di situ am. Nya mun handak melihat kesempurnaan Tuhan di kekurangan kita. Mun handak melihat sesuatu kah di caramin. Ya itu ta. Oleh sebab itu, ubudiyah ini mazhar bagi rububiyah. Al-mu'minu mir'atun lil mu'min. Ini sedikit banyak apabila tapandang kesempurnaan, jadi Tuhan. Apabila tapandang kekurangan, nah ini nang bujur-bujur hamba. Maka kita ini duduk di hamba sini. Kada sadikit gin taka situ badosa sudah. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min khardalin min kibrin. Sifat ketuhanan itu sedikit aja ada, sudah kada masuk surga sama sekali. Ruginya hidup berapa puluh tahun hidup sekalinya ada sedikit bibit takabur sedikit ja, karena duduk di atasnya ni di kesempurnaan, bukan di kekurangan sini, habis lah. Jangan duduk di kamarat kita. Nang asbab-asbab ujar juru banyu, abwab pintunya cagar kamarat lah, kita mundur kita, jangan mau kita. Biar dibukakan urang jangan mau. Lamun nang pintu naqais itu nang memang paledangan kita, paledangan bahasa sini, juru banyu paledangan. Ada di situ kelasnya kita, paledangan kita di situ aja. Anu, awak kita ni kaya tabung. Tabung, tahu lah tabung? Tabung, tabung. Isinya tahi, kamih, apa lagi? Angin, bakantut. Ya lah. Nah, apalagi nanya dicoret, kenapa dicoret dan lagi nggak keluar, napa? Darah. Darah itu najis kada? Tahi pang, kamih pang, tabung napa ngarannya? Tapi kita ni kadang-kadang sehari semalaman kada ingat lawan isi badannya. Di mapa handak tunduk kada ingat lawan isi badan, kadang-kadang satahunan kada ingat lawan isi badan, ada nang hanyar aja tahu. Nang diingatakannya tu lain daripada itu, nang cagar mulia, mulia, mulia tadi itu nang diingatakannya. Salah duduk. Salah duduk mata salah. Jadi ubudiyah sini ja. Jadi jar urang bahari pakaian ke ahli sunnah aja. Jangan taka Jabariyah. Ya kalu tah? Hah? Ya kalu tah? Umanya taka atas situ. Ka Jabariyah jadinya. Maka siapa nang tahu ni? Kada nang tahunya. Kan nang tahunya masing-masing ini aja. Nang tahu, nang lain kan nang tahunya menyangka urang ini Jabariyah kada milih jua. Kada tahu jua sembarang di dalam. Tabung napa kira awak? Ada nang seharian kada ingat lalu. Munnya ingat tabung itu datang di mana handak ba? Ayo ini. Nah. Ya udah. Sah lah tabung najis mahadap nang suci. Ya kan? Nah, jadi nang mana nang mahadap? Nang rigat nang ikam mahadap nang mana? Di situ tahu sudah tah. Ah, di situ tabarrinya kalo, itu kan di situ jadi balapasnya kalo. Ngini sorang, ngini urang, urang urang jua, sorang tetap sorang jua. Nah, di situ arafa nafsahu, ngini arafa rabbahu, ngini nah. Sebaliknya sudah. Nah. Bahkan ada gampang pian sifat 20 ahli sunnah wal jamaah ini diitihi itu nah, diitihi, diitihi, diitihi. Nya kada kawa dibaca badarus ni kalau sudah kawa itihi. Anggih itih tu pang itih. Hasilnya samunyaan itu tadi secara jumlah. Nah, kita ini tetap hamba, sifat hamba tetap sifat hamba. Allah itu Allah, sifatnya tetap sifatnya. Itu secara keringkasan. Kalau saat itu maknanya la ilaha la ma'buda. Ya kan? Sidin ma'bud, kita napa? Abid. Ya kalau? Nah, cuma si abid ni jangan imbahnya malihat sifat ma'bud lah pang ada diduduki jam itu. Nah, iya, iya. Iya. Nang kaya apa aja menuntut ilmu, maulah alim. Maulah alim. Kada mau, sebab wahdaniyah fil ilmi nang sikung aja nang alim tak. Pian badua batiga baampat mana? Kaya apa aja bausaha, maulah sugih. Sabab nang basikat sugih itu siapa? Nah, kaya apa aja kada mau sugih, apabila sugih jadi Tuhan. Di situ lah, basikat Tuhan, tapi adanya sifat ya kalau. Hah? Nah, kenapa aja kada mau jaga, sepun jaga siapa? Wala, artinya apabila ada kakayaan, siapa ampunnya, lah ada ilmu, siapa ampunnya. Mesti kaya itu, jangan garasa sorang, garasa sorang, garasa milik sorang. Ya di sini nah, lamunnya tabawa mati, sakadar alar samut aja, biji sasawi aja, kada masuk surga, neraka. Apalagi sakilo. Nang duduk di pakurangan ini. Iya nang lalu disuruh kita taguring, ya kalo, ya kalo, sadang makan, sadang bagaul, sadang bapander, sadang baibadah. Nah, supaya tahu di doif sorong tadi, supaya tahu di lamah sorong, supaya tahu di kalamah karandahan sorong, supaya tahu di mana kakurangan sorong, supaya sampai tahu di situ, banyak tahu itu kunci. Memang di situ andaknya kunci sudah. Banyak saya kasih kunci. Kaya apa aja melihat duit Tuhan, nah, jangan diambil aja. Azama, kibriya, pina nyaman. Kalau itu sifat Tuhan nyaman, jangan. Begitu orang itu. Ya, nang orang firar, firar minal jah, firar minar riyasa, firar min asbab. Itu orang dahulu itu begitu, orang takutan banar kalau pina nih, ka neraka bukahnya. Ada kalau kisah urang dielangi urang luar negeri. Ini urang nih handak dielangi urang luar negeri, handak sampai habar sudah. Tulak sidin ka hutan, dibawai sidin kawan badua batiga, kita ka hutan. Datang nang tadi, urang luar negeri tadi datang, mencari kadada. Betakun, oh, sidin ka hutan. Hutan mana? Hutan sana. Datang ai. Datang ka hutan, datangnya. Sidin ini melihat jauh-jauh, apa tuh? Urang pun. Iya, nang handak mendapat urang negeri tiga itu. Lakasi carikan kangkung. Eh, kawan, carikan kangkung. Kangkung banyak aja lega. Carikan kangkung, lalu badangkak ya sidin. Nah, badangkak. Masih badangkak masih dulu ya. Kangkung dimakan sidin. Datang lah, mana anunya, nang dekatnya itu, hanya badangkak itu. Kena medai ya ini. Cara bulikan inya, inya bulikan, terima kasih dari sini. Nyawa mencarikan kangkung, mangawali unda. Kalau unda ni takutan banar, diulah urang jadi Tuhan tu, unda takutan, unda takutan diulah urang jadi Tuhan, unda takutan banar. Nah, nang ini amunnya kada dikaji badahulu lagi anum. Iya kah? Nang duduk di kahambaan ni lagi anum balum dikaji. Bila ka atas dulu handak badulu ngalih banar. Handak batulung tu ngalih banarnya. Kalau pina ka sawah tadi, Inya kada mau jadi Tuhan pang. Cuma si nafsu ini mangaku unda ini apa? Nah, iya tadi. Ana rabbukumul a'la. Ana rabbukumul a'la. Kaya apa aja mangaji, kada mau alim, tapi ilmu itu sifat siapa? Kanapa aja bausaha kada mau sugih, sabab sugih itu sifat siapa? Istighna sifat siapa? Iftikar sifat siapa? Kamalat ya ilmu tadi, sifat siapa? Naqais ya jare, sifat siapa? Iya, saban bulan Mi'raj ni malam siang, malam siang burung bicarakan bi abdihi, bi abdihi. Bi abdi itu diidafat kepada hi, hi itu adalah kembali kepada Allah. Nah, karena sidin ini urang nang mahambaakan kepada Allah, lalu mulia. Ya, karena kada bahamba kepada Allah ini, kada diidafat kepada hi, kada ada harapan mulia. Jadi hi ini tetap hi, Allah, abdi tetap abdi. Tapi inya udah mikir ngaran itu nah. Tahu banar inya lawan Tuhan, tahu banar. Buktinya tahu beda tu nah. Jaka kaliangan tu nah, buntutnya nah kadang. Nah, itu. Nang bujur-bujur tahu lawan makhluk ini siapa garang lo? Misalnya nih guru ayam nah. Nang tahu bujur lawan guru ayam ini siapa? Allah aja. Apa sabujurannya? Tuhan aja nang tahu bujur tuh. Mintu Allah. Mintu Allah, wa fawqa kulli dzi ilmin. Nah. Wa ma utitum minal ilmi illa. Nah. Nang itu nang ngaran artinya nang al insan sirri kah. Kalau nang tahu bujur lawan ini, Tuhan aja. Nah, ini tahu bujur lah. Itu ngaran al insan apa sih? Sirri. Jadi artinya nang dicari itu adalah masalah apa tadi? Artinya ini, anu, ubudiyah. Ini masalah takut, takutan banar kalau-kalau Allah Ta'ala menyerahkan dirinya kepada ibadahnya. Artinya tapegang ibadah, talihati ibadah, lalu timbul ujub. Lalu ujar Tuhan, unda kada mendapati, bila urang tapegang ka lain, Tuhan balapas. Balapas Tuhan. Balapas Tuhan. Allati ittakala alaiha, inya jua nang ittakala, inya jua nang bapegang kepada siapa? Ittakala i'tamada, kepada si ibadahnya itu. Kada ingat nang bosnya tabung apa tadi? Nah, tabung segala macam, nang macam-macam. Di hidung apa? Di mata napa? Di hidung karak lah. Karak hidung, di mata. Nah, di telinga, di sala gigi, nah, di katiak. Napa? Manau lah. Papuyu manau kah? Nah. Nah. Ya kalo? Banyak keluar angin, tabung tadi pang. Biar kada babunyi keluarnya. Di hidung bunyinya. Kada ingat. Mana mata baju kaus sejam-jam, coba pacul, cium. Apa? Tabung. Nang kada nyaman, kada nyaman aja. Cuma kada ingat, lalu tinggi cagar, kada mau nunduk tuh. Nah. Tambah pulang masalah, urang batakun, urang batakun masalah sabuting, jawabannya kawa 10, babangat. Sifat ilmu ini ampunnya. Nah, kaya Tuhan, kaya Tuhan kada alim lagi. Ujar guru Banjar, kadanya gagampangan mahadapi urang batakun masalah. Urang batakun masalah, kada gagampangan mahadapi urang batakun masalah. Sabab urang batakun ini, inya batakun baarti inya tu hamba. Saurang inya ditakuninya, misal salah, rasa alim, inya rasa Tuhan nang lalu. Kada gampang-gampang mahadapi urang nang batakun masalah. Oleh sebab itu, guru Banjar, pabila ada itu, aku mun sama-sama membawa kitab, aja gitu. Sakira kita jangan ada nang saurang itu nang bailmu. Kada mau bahapal, kada mau bahapal, ya, sama-sama. Jadi saurang kada umpat. Nah, ini kada gampang-gampang. Ham, ya. Amun kada lagi anu, anuman ini badahulu nang manutup. Manakuti pintu-pintu nang cagar handak nang pina anu nitu. Apalagi di sini berada. Wa ta'azzaba, nah, artinya lantaran inya itu tapanjang ibadah, dan ibadah itu lalu inya tadi napa? Memegangnya, lalu wa ta'azzaza. Inya itu lalu napa jar kita merasa mulia. Biha, disebabkan ibadah. Di mana merasa mulia? Di ibadillah. Ya kah? Ya kah? Di golongan apa? Di golongan ibadah ini. Artinya, nah itu. Au khauful batar. Nah, ada lagi takut. Takutan banar kalau-kalau batar. Nah, pasti batar tadi. Hah? Sombong. Ya kah? Mahina urang. Kanapa? Bikasrati ni'amillahi alaihi. Karena kababanyakan nikmat. Nah, ini pulang urang nang kababanyakan nikmat ini, ya kah? Ya kah, umpama banih itu, napa ngarannya kah? Nang tu banyak banar daunnya tu, napa kah? Rimbun kah? Pararimbunan sakalinya jadi sarang tikus. Bisa kalu kita berumahnya, kita pang lah, ya Allah, rimbun banih jangan kaya, rimbunnya daun banih itu jangan dianggap cagar banyak banih, padahal di situ tikus basarang bahimat. Iya, nang lalu kita rungguti, dirungguti, banih nang rungguti itu rungguti itu nah, lain merumput, rumput, rumput jua. Ini daun banih nang rimbun itu nah, dianggusi pulang. Biar aja pendapatannya sedikit daripada urang tuha ini kan dapat. Misalnya umbahnya basengot kita. Tikus dah. Basarang kan jadi di situ. Rimbun pian ini kababanyakan nikmat, jadinya apa? Jadinya kena sombong. Innal insana layatgha ar ra'ahus taghna. Bisa, bisa jua takutan itu, inya takutan banar. Nah, iya nang lalu inya itu katuju, katuju, katuju nang infak dah. Karena urang ni takutan banar katuju. Takutan katuju. Paham lah, Pak? Nikmat nih takutan banar katuju, lalu dibagi-bagi. Ini takutan, takutan katuju, bagi-baginya. Karena apabila katuju, layak, layak kok. Artinya lalu apa? Lalu lintas batas saja. Ya nang lalu. Tuhan pulang guru lawan Nabi nih. Nang kisah urang nang infak nih. Kisah urang nang artinya membagi-bagi nikmat Tuhan nih. Itu. Kisahnya mintu. Tuhan bajanji, pabila nyawa mangarja satu kabaikan. Kabaikan itu kan aja infak, sadakah kah, baca huruf kah, bi, sabigi bi, ya kah? Atawa senyum kah? Atawa mahibur kah? Pokoknya apa aja kabaikan sabigi aja sahalar samut kabaikan itu tadi, Allah membalas satu. Limbahnya sudah satu, dibalasnya. Lalu Nabi Muhammad guru baucap, "Hai Tuhanku, ya Rabbi, hadza qalilun fi haqqi ummati." Lamun umat ulun satu dibalas satu, kadikitan tu. Ujar Tuhan, "Ayo, satu dibalas dua. Ulaika yu'tauna ajrahum marrataini." Satu balas dua. Ayo. Sabigi huruf nun, balasannya dua. Balasannya dua. Lamun urang bajual durian di hadapan rumah, ujungannya 1000. Dibawa ka simpang ampat sini, ujungannya 2000. Dalas dereh-dereh, nah, ada sepeda bawa. Kalau ini dua, dua, dek tinggal maangkut itu ke sana daripada di hadapan rumah dijual. Ya kah? Ujar Nabi, "Ya Rabbi, hadza qalilun fi haqqi ummati." Lamun satu balas dua, kadikitan jua umat ulun. Ujar Tuhan meminta aja sudah satu balas 10. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." 10. Nah, bah, nang kaya apa, Cak? Satu balas 10. Hah? Belanja kalo urang pada-padanya kalo bagawi nang bagus tu kan belanja kalo. Nah. Kemudian ujar Nabi, "Hadza qalilun fi haqqi ummati." Kadikitan jua 10, 10. Ujar Tuhan, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbah." Satu dibalas 700. Ujar Nabi, "Hadza qalilun fi haqqi ummati." Satu dibalas 700 tu kadikitan jua mungkin. Ujar Tuhan, "Ai sudah. Ad'afan mudha'afah." Itu aja kita nonton ini. Ad'afan mudha'afah. Ujar ada beberapa ganda. Ada kalo gandaan, sambatan gandaan, tak ada kalo berapa ganda, ada kalo itu gandaannya. "Hadza qalil fi haqqi ummati," kadikitan jua. Ujar Tuhan, "Ulaika," apa? Apa? Ada. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi," lamun itu ai sudah kada ada bahitung sama sekali. Nah, baru sindam Nabi. Ujar urang bati-bati sindam artinya ini, sunyi. Nah, jadi kita ini menurut sudah dalil Quran ini yakin setiap satu kebaikan balasannya apa bernilai? Adalah koler lagi. Adakah koler? Yang sampat urang dagang, koler jua badagang, ujungannya kada berhitung, koler jua badagang. Nah, itu ngarannya sudah dzalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta. Ya kan? Tapi nang ini haqqi ummati, khususnya umat Nabi Muhammad saja, bukan umat nang bahari-bahari itu kada. Dan jangan lupa perjuangan siapa? Asalnya satu balas satu, karena perjuangan Rasulullah beberapa kali memperjuangkan sehingga bighairi hisab. Ya, koler jua baibadah. Sedang nang ngaran ibadah tadi itu, nang ikhlas itu tadi, nang memandang af'al tadi itu ibadah. Nang jangan tapandang, tapegang, taujub-ujubi itu, itu nang ngaran bujur-bujur kebaikan. Lamunnya nang ujub itu lain kebaikan, itu lain. Itu maksiat ngarannya itu, lain ibadah. Nah. Iya, iya. Nah, iya banar sudah. Nang maayun lawan ayunannya balain kalo. Nang maayun lawan ayunannya balain kalo, Bang. Nang maayun lawan ayunannya balain kalo. Nah. Mun dipadahkan ayunan iya nang maayun, nang maayun iya ayunan. Hadang aja dulu. Hadang-hadang aja dulu, artinya kita tunggu aja dulu masanya. Nyata banar kalo lain. Nah. Nini nang maayun, nini ayunan, jadi ayunan tetap ayunan, kada mau ayunan jadi nang maayun, nang maayun jadi ayunan. Kada mau, al-haqaiq la tanqalibu. Cuma si ayunan ini nah matanya ka diri inya, nang undanya ayunan, jangan sampai undanya nang maayun, apang kada jadi mata ka atas itu, habis tapingkuti nitu, habis jadi nitu. Habis kibriya agama nitu, kacaknya, itu salah ai. Sadikit banar. Au khauful istighal anillah bi ghairillah, atawa takutan, artinya istighal anillah, Napa kita tak bembang maninggalakan Allah, asyik maninggalakan Allah. Ya kah? Au khauful istidraj bi tawaffur ni'am, atawa takutan kababanyakan nikmat, ya kah? Lalu lupa lawan nang mambarinya. Au khauful istidraj bi tawaffur ni'am, au khauful intisyafi ghara'iz ta'atihi, haitsu yabdu lahu min Allah ma lam yakun yahtasib. Atawa takutan tabuka panyakit ibadahnya. Hah? Karena nampak baginya daripada Allah apa nang kada dikira-kiranya. Ini takutan ya, ibadahnya itu kalau-kalau ada panyakit di dalam nang inya kada tahu. Pokoknya nang ngaran urang takutan tadi pang, hasilnya samunyaan urang takutan ini adalah kada tenang. Sabab takutannya itu nang jadi kada tenang. Au khaufu tabi'atin nas indahu fil riba, atawa takutan dirabitakan manusia ibadahnya itu karena lidahnya pernah mangupat orang. Andai kata ibadah nang banyak ini bagus sudah, satu dibayar bighairi hisab, tapi diambil urang jua. Sabab muntung saurang ini manyambat urang, diambil urang kada. Takutan situ jua. Nah, wal khiyanati wal ghisyi, sama aja dah. Wa idmar su'i, ya kan? Karena niatan kada baik. Au khaufi ma la yadri annahu yahdusu fi baqi umri, atawa inya takutan sesuatu di akhir umurnya nang inya tu balum tahu jua lagi. Ujar kita takutan su'ul khatimah. Au khaufu ta'jilil uqubah fid dunya wal ibtila qablal maut. Au khaufu ightirar bi zakhrafid dunya. Nah, itu. Au khaufu ittila'illah ala sarirati fi haqiqati anhu. Au khaufu khatmi lahu indal maut bi khatimati su'. Au khaufu sabiqati fil ajal. Atawa takutan lawan tulisan nang aslinya. Bukan kita ditulis kada jar, jaka urang surga, urang naraka sudah batulis. Tulisan itu nang jadi. Siapa tahu? Karingan-karingan. Ada jua nitu takutan nitu, ada jua. Nah, lalu hatinya tetap kada tenang. Nah, cuma anu ujar Imam Ghazali memadahkan lawan kita, jangan lupa tujuan takut. Tujuan takut itu ingganan, ingganan maksiat tu jua. Itu teh. Tujuannya itu aja. Maksiat tu jua itu tujuannya. Pabila limpat dari itu, ngarannya putus asa. Minta teh. Ngarannya putus asa. Itu ujar Imam Ghazali semalam di kitab sini jua nih. Anu apa? Nah, fahadhihi kulluha makhawiful arifin wa likulli wahidin khususu faidatin. Wa suluku sabili hadzal amali wal makhluq. Ya Allah. Nah, jadi faman yakhafu isti'la al-a'da alaihi fayuwadhibu ala al-fitam anil a'da, walladhi yakhafu min ittila'illahi ta'ala ala sariratihi yashtaghilu bi tathhiri qalbihi anil wasawis. Wa hakadha ila baqiyati aqsam, wa aghlabu hadhil makhawif al-yaqin khauful khatimah. Fa innal amra, tapi ujar sidin, keseluruhan itu sudah termasuk di dalam takut lawan pahabisan umur. Pabila urang takut su'ul khatimah, samunyaan nang tadi termasuk di dalamnya. Artinya, derajat takutnya itu termasuk nang pambagusnya. Nang pahabisannya ini, nang pahabisannya ini. Nah, itu. Ada kalu tadi kisah nang tadi jar, nang kisah hati itu ada kalu, nang tathhir qalbi itu ada kalu. Nah, ya, kita menjaga jangan takutan banar kalu pina parahatan duduk di katuhanan, mati. Lamun marahat duduk di kahambaan sini jua, ya kan? Rahat duduk di iftiqar nah, selamat kada? Hah? Ya kan? Selamat kada? Selamat. Sabab inya tu kan duduk di kahambaan jua. Wa aghlabu hadhil makhawif al-yaqin khauful khatimah. Fa innal amra fihi mukhtalif. Ada kalu dulu, kisah urang bahari dalam pagar itu ada kalu. Nang kisah garing nih, beelang dari kamanakan. Oh, bisa garing ya, latihan ya. Minta kalu. Hamba aja. Nah, ini jawabannya ini nah. Hamba jar. Ingat banar nang salama napa tabung. Bah, munnya katinggalan lalu, ujar habar si Fir'aun. Boleh jadi sambat si. Hah? Bapa kah? Nang Fir'aun disambat bapa. Si Fir'aun, ya kah? Nah, ujar habar kada pernah garing, ya kah? Yang lalu diucap penjatuhan itu, ya kah? Nah, lamun nang bilang saban minggu garing ini, nah, di sini, nah, Tuhan menghargai nyawa, nah, nyawa, nyawa, nyawa jua, nyawa tetap hamba, nyawa tetap hamba lah. Amun urang nang handak mengenal Tuhan, di mana mengenal tadi? Di kahamba. Apabila seorang nang kaya ini nah, artinya seorang nang kaya ini nah. Ya kada kah? Kawa lah kada harap. Nah, apabila karena seorang lamah, tentu urang apa? Nang hebat. Nang itu makrifat ngarannya, itu makrifat, biar garing tapi dapat. Mun urang handak mencari makrifat, inyungnya, waktu garing tuh inyungnya. Asal ja urang handak mencari makrifat, dapat garing, ingat nang dirinya ni hamba. Mun kurang bicara garing, mustahil. Ya kan? Jadi garing itu memandakan nyawa hamba lain pada Tuhan. Makrifat ngarannya, mun urang ini hidup ni handak makrifat jua, dapat jua ngarannya. Malah punya sakit hati. Ya maunya. Memang duduknya di situ. Iya, nang semalam di ada keluar ada semalam dia apa ya? Mun handak, mun ditakuni urang nang terus-terusan beserta Tuhan, arti beserta itu kan kalinya nang tahu aja sudah kalinya nang bagendeng pang ya. Nang terus-terusan beserta Tuhan ke siapa? Jawabnya urang nang panggaringan bisa sudah. Itu aja sudah. Panggaringan itu dia bisa. Dalilnya innallaha ma'as sabirin, ma'as itu nah. Itu ma'a. Itu ada di dalam perkataan Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas Bogor. Waktu sidin itu diilangi oleh Ustaz Umar Baraja. Nah, lalu Habib Abdullah bin Muhsin Attas itu bepander. Nah, itu. Termasuk yang tadi ditulis oleh Ustaz Umar Baraja. Ustaz Umar Baraja itu orang Arab jua, tapi Baraja bukan Sayyid. Cuma lawan nang wali-wali nang itu bilang iya aja kawan sidin, enggak duduk sidin tuh di sebelah itu aja, lawan catatan terus nah, nah. Lagi orang wali-wali itu bepander jarang aja jua pulang dan kada banyak jua. Jadi sampat aja menulis. Ustaz Umar Baraja. Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, ujar urang teh Habib Bogor, Habib Sahib Bogor. Dikirim mulai di Hadramaut ke Indonesia. Kenapa? Supaya orang Indonesia kada bangalih-ngalih menuntut ilmu ke Hadramaut. Sebab zaman bahari Tuhan aku sakit banar. Amun urang Indonesia disuruh ke sana, sakit banar menuntut ilmu. Kada anu penting, kada ada banyu, kada ada apa, kada bilang dah, nasi kada ada apa. Mie goreng kada ada, ini dah mie. Nah, macam-macam. Ini aroma apa macam-macamnya. Sudah wahini. Baru bah. Lalu nang di sana aja dikirim kemari si Ikong supaya nang ini kada banyak lagi ke sana-sana situ, bongkos banyak Ikong. Nah, wahini kada ada lagi yang di sana dikirim kemari. Di sana gin bebayarnya jua. Nah, itu jadi lalu terus ke sana pulang. Tapakai ayat, tapakai ayat napa itu? Nah, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan ini kembali kiblat model bahari. Nah, kiblat itu dari Hadramaut, pahamlah, asalnya memang Madinah. Kalau Makkah ini musuhnya, dah Nabi pindah ke Madinah dah. Madinah, beda pulang Madinah, hamuk jua pulang. Lalu pindah ka Irak. Irak baur jua pulang. Ya Basrah tu kan Irak tak. Nah, itu tak. Ya kalo. Nah, lalu ka Tarim. Lalu ka Tarim. Tarim tas ini ngaran urang jua. Minta. Pakuburannya di Tarim itu ngarannya Basyar. Basyar itu ngaran manusia. Bisi tanah, bawakaf, nah ini tanah gasan urang bapatak. Asalnya bapatak masing-masing situ-situ, hanya kada takaribut. Supaya takaribut, ngarannya Basyar, Basyar. Dua patakannya, ini jalan letak. Pakuburan muslimin, nah. Diunjuk lawan bubuhan Ahmad bin Isa Al-Muhajir, iya lalu dingarani Turbah Basyar. Artinya tempat pakuburan. Nah, saya kita sini karangan habang, karangan putih. Iya, itu. Ala Basyar jada sahaib rahmatil bar wa hayyahum bi rauhin raha rabbi wa basyar. Jadi di situ kiblat minta nang ahli sunnah wal, nang artinya alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin mahdiyyin, addu alaiha bin nawajid. Kita mun handak yakin, buka kitab Syarhul Ainiyah. Mulai Ahmad Muhajir tu nang apa urangnya? Sunni. Sampai seluruhnya. Kada ada nang bid'ah, kada ada. Nang sunni ini dipadahakan oleh urang nang di situ tadi, di Irak ini tadi, nang sunni dipadahakan, sidin tu bid'ah, dipadahakan bid'ah, sidin kada mau pindah, ya. Banyak akidah yang akan terjadi banar sidin dipadahakan bid'ah, bid'ah berataan. Coba buka sejarahnya, anu, Sayyidi Ahmad bin Isa, kenapa jadi hijrah ke situ? Ini sejarahnya aja. Lamun hakikatnya pindah ke sana tahqiqan, nah, lima hammahu sallallahu alaihi wasallam. Itu hakikatnya Sayyidi Ahmad bin Isa hijrah ka Tarim itu sebagai Tuhan mengabulakan cita-citanya Rasulullah. Sabab hamma sallallahu alaihi wasallam, mancita Nabi an yuhajir ila Hadramaut. Waktu Nabi itu handak dibunuh oleh urang kafir di Makkah, handak ke Hadramaut pindah. Nah, itu. Nah, lalu kehendak Nabi ini dikabulakan jua, yaitu cucu sidin yang bernama Ahmad bin Isa, situ pindah al-muhajir ilallah. Itu. Lalu yang qalu, karena itulah disebut Nurul Muhammadiyyu fil Madinah wa Sirrul Ahmadi fi Hadramaut. Siapa handak tahu rahasianya Nabi Muhammad di Hadramaut? Lalu itu nang mengandang ka, nah, urang situ nang bukah ka sini, handak sini, dipindah sini, membawa sir ini. Seluruh dunia dalam sejarah, ilmu itu datangnya datang ke sini. Datang di Alawiyin sini, itu sejarah yang dikatakan. Makkah kan pina harap-harap kali, banyak kali guru-guru mau kan dapat rantaian di Makkah, di Madinah, ya kan aja. Siapa asal membawa di situ? Zainul Dahlan. Ya kan? Husin. Hab Ali bin Muhammad bin Husin, cucunya Habib, bapaknya, kainya Habib Ali. Ya kan? Nah, urang mana? Kainya Habib Ali? Urang Hadramaut. Nah, Ahmad Zainul Dahlan, siapa gurunya? Habib Abu Bakar bin Al-Attas, Abu Bakar bin Abu Bakar Attas, Abu Bakar Attas, nang dengan Attas, Abu Bakar nang dengan Attas, nang sahih ratibnya, nang ratib Umar Attas Raya. Abu Bakar, Abu Bakar Al-Attas itu, Abu Bakar Attas, paguruan Habib Ali. Ini itu nang dikirim ke Makkah. Paham lah? Nah, lalu sanyaan itu mengaji lawan ini asal. Jadi nang ada-ada di Makkah zaman pian tak murid kalau nang datang dari rumahnya. Saya kirim Mesirnya, nang di Arab. Siapa asalnya nang dikirim ke sana? Nang lalu alim urang Mesir kah? Lalu urang banyak mengaji ada murid-murid di dunia. Nah, asal itu siapa? Habib Mustafa, anak Abdurrahman Al-Aidarus. Nah, situ tadi. Jadi itu nang wayah ini ada pertanyaan, di mana sekarang kiblat? Artinya nang kita ikuti itu di mana sekarang, di mana? Ikuti Makkah kah? Kan Madinah. Sekarang ikuti mana? Artinya nang bujur-bujur jadi kiblat lah, jadi ikutan. Ya, nang lalu turunan wayah ini Habib Hasan Syatiri itu tuha. Hakun aja lagi diangkat jadi mufti aja. Dan hakun maajar, maajar, maajar. Tahu kah ikam aturannya kada maajar lagi, nang tua tu sudah mangga, pinggan, ya kalo, mata, ya kalo lah, sibuk nang handak musyahadah haja lagi gawian, ya kalo. Ya, padahal pian itu supaya bujur-bujur nang turun di bawahnya, nah, jangan ada bercampur bid'ah lagi. Nah, supaya inya tahu nah kuncinya, kuncinya, kuncinya. Itu pun lamun kakanakan nang tulakan ka sana mangaji di pesantren situ aja, kaluar ka pesantren guringannya, ka bajalanannya, rugi. Nang iyanya di rumah sidin nitu, batuntung di pesantren, ka rumah pulang nah, ngaji nah. Itu. Lawan bahasa sapunya apa dah? Nitunya. Nah, kadang nita di situ berkah. Hasan Syatiri, Umar bin Hafiz, Abdullah bin Muhammad bin Alwi bin Sahab. Nang satiap kali datang ka kubur Faqih Muqaddam, pabila datang nang ini, Faqih Muqaddam tu tangannya kaluar pada kuburnya, basalaman. Masih hidup lagi orangnya. Hah? Bajunaid, Al-Junaid, Al-Junaid, Al-Junaid. Abdul Bari mana? Habib Abdul Bari Al-Junaid. Pabila baelang ka kubur Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali, kaluar tangan pada kubur basalaman. Napa ikam? Ayo. Banyak lagi simpanan-simpanan jua nang baluman kaluar, nang baluman kaluar lagi banyak. Tabanyak nang balum kaluar daripada nang nampak. Tabanyak nang balum kaluar daripada nang sudah nampak. Ada urang jauh datang ka Tarim, ka Hadramaut. Limbah itu laki-laki nih. Limbah itu datang ka Tarim, matahari handak wan sudah tinggalam. Matahari handak tinggalam, di parjalanan lagi. Dah mun di parjalanan kadap jadinya. Bulan dimapa lampu kadada. Eh, matahari, stop. Jangan tinggalan. Unda, unda handak Hadramaut. Baba matahari batahan. Ini urang luar pada Hadramaut, ini urang luar pada Hadramaut, batahan matahari. Jaga. Sampai di lubang, di jalan halus, di gang Hadramaut nih. Bini-bini di atas napa? Di atas apa? Bini-bini, urang Hadramaut nih. Eh, laki-laki, lapas matahari, inya nih puasa barataan di sini, namun ditahani, itu pabila lagi buka. Padahal kada bahabar-habaran, kada bahabar. Haratnya bini-bini aja, bini-bini, apalagi nang lalakiannya. Tahu nang ini, nang manahan matahari nang ini. Jadi jar anu, maaf, maaf, maaf napa jar? Ini berapa jam sudah, nah, udah kelaparan artinya. Jadi ini itu. Mun handak kisah, kisah Hadramaut. Dah, ada asik tu pang, asik. Pokoknya, lagi ya, kada tahu nang gagodo di hadapannya tiga biji habis. Nya kan yang baca kitab ni kan sambil makan gagodo, itu pang kisahnya. Apa isinya kisah-kisah urang saleh-saleh itu napa? Apabila urang mambaca atau mandangar kisah urang saleh, itu dibari Tuhan pasti mati baiman. Ini hubungannya. Dalilnya wa kullan naqussu alaika min anba'i rusul ma nuthabbitu. Nuthabbitu ialah yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli. Memang lapas matahari. Ini sunyi jadi ini terbang. Inya sampai Jepang sudah ke sana kan. Coba. Iya. Sirrul Ahmadi fi Hadramaut napa? Sirrul Ahmadi fi Hadramaut. Wah, ini nyaman pang sudah, jar jalanannya nyaman sudah. Banyak sampai di Jeddah pesawat langsung ya lagi. Mulai di Jeddah langsung aja. Handak ka Aden banyak barang. Handak ka Tarimnya langsung. Kuan. Handak langsung. Napa nih? Lah jua kan handak loncat-loncat ngaji. Handak manarusakan napa jar ini, manarusakan tu napa? Malanjutakan. Malanjut-lanjutakan. Nah, itu jadi munnya ka sana kah, atau nang sudah ada di sana dapat dikirimi surat tu. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Dan jangan di sekolahan aja, harus di rumah pulang memang tuha-tuha itu tadi nah. Mesti di situ ada nah, supaya ada nazar, nazar, nazar mereka itu. Nah, itu mumpung berkatnya itu ada. Lawan ziarah-ziarah itu penting banget, sebab itu az-zair fi kanafil mazur. Hah? Az-zair fi kanafil mana? Mazur. Artinya, anna zair yuktab fi maqamil mazur. Apabila nang mazur, nang diziarah itu makamnya anu, nang ziarah itu di makam itu. Kita ini apa? Mudah-mudahan Fatihahnya barang. Fatihah barang nang dikirim ke sana. Mudah-mudahan ada jua hubungan ya kawa. Apalagi ujar nang itu berataan itu lawan kita kan badangsanak kah kada? Badangsanak. Innamal mu'minun ikhwatun, berapa kita bisi dangsanak nang harat-harat akalnya katanya. Nah, alhamdulillah. Kalau kehitungan, inang lapas matahari. Coba. Nah, itu tadi kisah napa aja tadi, kebesaran umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi lah. Hanya satu aja huruf, satu kebaikan, balasannya kada berhitung, tinggal lagi kolor taganya aja. Untung umat Nabi Muhammad, perjuangan pemimpinnya. Jadi Nabi Muhammad ini pemimpin yang memperjuangkan supaya satu gawian itu kada bernilai lagi, maka diterima Tuhan. Nah, di sini tadi jar sidin takut apa, takut apa aja terkumpul di dalam takut su'ul khotimah. Apabila orang ketakutan kalau pina kada beriman matinya, sanyaan makam-makam takut termasuk dalam situ sudah, termasuk dalam situ. Lalu penjagaannya, penjagaannya itu pang lah. Penjagaannya itu pang lah. Pada ujar guru banyak tak manadah jua. Manadah, manadah artinya berdoa minta mati baiman. Ya Allah, minta. Tuhan bajanji pada orang minta sidin apa? Ngabulakan habis ya. Artinya itu pang tadi, minta tadi, mudahan mati baiman aja. Mudahan mati baiman, mudahan mati baiman, mudahan mati baiman. Nah. Iman itu kan artinya itu pang tadi, jangan sampai duduk di katuha. Nah, sifat rububiyah itu jangan diduduki sama sekali, jangan. Kita tetap di ubudiyah aja duduk. Fa innal amra fihi mukhbir wa ala aqsam adlu ala al-khawf as-sadiqah. Wa anna Fatimah ada lagi nang mamadahakan jua nang paling hebat takut tu takut nang asal tulisan Tuhan kah. Sabab nang bujur ini iya nang tulisan nang Tuhan jua. Paham lah? Nang bujur nah iya tulisan nang dahulu, lamun tulisan dahulu tu urang nang تفرق عنها بعد تخلل أسباب كثيرة. الخاتمة الأولى ما سبق به القضاء في أم الكتاب، والخاتمة الخاتمة بالإضافة إلى الخاتمة السابقة رجلان. الله سبحانه وتعالى أعلم. Situ aja dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Adakah lagi waktu? السائر إلى الله تعالى تتجلى له في أثناء سلوكه أنوار. Kalau urang beribadah dengan ikhlas, pasti di tengah-tengah ibadahnya itu ada kena nampak beliau, nampak segala macam nang dilihatnya. وتبدو له أسرار, dan kena di situ terbuka baginya nang dahulunya kada terbuka. فإن أرادت همته أن تقف عندما كشف لها من ذلك لاعتقاد أنه وصل إلى الغاية القصوى والنهاية من المعرفة، نادت له الرابطة المطلوب الذي تبدو أمامه، فجد في السير وتقف. Apabila seseorang itu tadi merasa dirinya ini sudah sampai, nah, ditagur oleh ilmu daripada Allah, eh, nyawa balum sampai. Karena nang nyawa lihat itu lain daripada nang sebenarnya. Nah, ya kan? Kan nang dilihat-lihat itu ialah Tuhan lain. Nah, jadi janganlah terpengaruh dengan apa yang dilihat itu. Seperti kita bermimpi, ya lah. Bermimpi, ya lah. Lihat ya Allah, orang dalam mimpi yang ya lah. Nah, itu. ولا تقف، جد في السير وتقف، فإن تبرجت له جواهر مكونة بزينتها. Andai kata, nah, andai kata ini dunia keseluruhannya ini datangan dulu. Dunia keseluruhannya datangan. Datangan, keseluruhannya datangan. Hah? Kaya urang bahari ada jua kisah di Martapura sini. Lah, kada bahari banar jua ngarannya tu. Apa umpama derajat, kalau umpama derajat tu, jatuh derajat pakaian ulun aja ya, kada derajat pakaian, tapi ada kayu ulun lain, kayu ulun lain. Cuma derajatnya tu artinya jatuh marina apa aja tu kan kada tapi lawas lah kalau kah. Kisahnya aja, urangnya ni hidup sederhana, lalu kawin. Takawin wan bini-bini nang loco sakalnya. Jadi handak jua nang cara urang nang pina barumah tangga baitu bini tamaksud sakala. Ada nang ini ni sudah marasa tenang banar, kaya ini nyaman banar sudah. Ngini manggasak aja loco. Apa nang dipadahakan nang bini ini misalnya lah, anu pinandu di duit, manyambat pulang kena, kada bulih pulang manyambat. Loco ya kalo lah ngarannya. Loco. Jadi nang laki ni tadi, daripada kada tahan lagi nih, bini nih nyiung-nyiung di talinga nah, lalu duduk ya di palatar. Siang tadi. Apang nang bini kah balibis dikuyak, mantiungan burak-burak dikuyak. Ini yuluk. Ini urang di rumah aja pang di mana ada dapat kaya itu ya kalo. Nyaman-nyaman sudah, urut jua sudah nah. Minantu duduk aja. Panas ya. Tak balibis datang manyambalih. Timbai sidin nang bini, kada babini sidin. Datang pulang, baciuman. Nah, sidin, bini ada sidin. Tabalik nang bini mancium ka batis sidin. Sidin kada bunyi, nang bini kada bunyi, tapi nang bini cium ka batis sidin. Nah, apang paksa banar, paksa banar, paksa banar, ai, sasadikit tidak kaluarakan. Bisukan perjalanan pas kajian tenang, jangan jalan, ndak ada pula singgah. Asal duduk aja, punya ada kopi target, tinggalnya, kada ada berjalan pulang. Tapi banyak. Ya, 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 ya. Tangannya sedikit. Ngarannya kan menyambat, kampungnya kan menyambat jua. Nah, itu ngarannya dunia datangan. Yang ini dunia kedatangannya, datangan dunia. Rahatan urang ini di tangah jalan. Lalu rasa sudah, pabila kaya ini sampai aku sudah. Pabila ada perasaan demikian, ngadap tuha ko itu hal batinah, ditagur oleh ilmu dari Allah. Ujar Tuhan, "Innama nahnu fitnatun fala takfur." Aku ini adalah kulit. Jangan ikam tadinding lawan kulit ini. Artinya bukan Tuhan jua, ya Allah, bukan Tuhan jua kalau teh. Lain jua, kalau Tuhan lain jua lah. Nah, jadi dasar benang bujur, dasar nang laisa bujur-bujur tuh bisa. Adam ini ada misilnya ini. Ya kalau ada, kalau misalnya ada perumpamannya, nah, namun Allah Ta'alanya laisa sama sekali. Nah, itu. Wa ghammid ainaik an dzalik wa la taltafit ilaihi, pokoknya apabila tatamui nang kaya itu, janganlah terpengaruh. Tetap berjalan. Ya, kalau berjalan ke mata jangan kasih tuh, mintu artinya. Wa la taltafit, jangan menengok, ya lah. Wa dim ala sulukika wa sairik. Wa'lam annahu ma damat laka himmatun wa iradatun fa anta baqin fit thariq lam tasil. Selama tapandang kapada nang tadi, balum sampai lagi. Nang itu nang mahalanginya. Itu nang mahalangi. Jadi rumput nang mahalangi. Jadi kada kalihatan banar. Nang pina habang kapala buntungan itu kada kalihatan di periskop. Ada nih jauhnya. Falau fanaita, ya kan? Fana, fanaya, ya fana, fanaita. Anha lawasalta. Lamun ikam kada lagi memperhatiakan nang itu, ujar urang bahari malihat bagian mata aja, mendangar bagian talinga aja, artinya lain daripada nang dikacak tangan tu lain, nang dikacak tangan tu lain daripada nang dilihat mata lawan nang didangar talinga lain, lawasalta, hanyar sampak. Nah, itu. Hanyar nang disebut surga dunia tuh. Wa ma ahsana qaula Syekh Abi Hasan Asy-Syastari fi hadzal ma'na. Nah, ini kasidah hampir tiap malam guru bangil apabila sidin barabah naik batis sepanggal lom baca aja sidin ini. Hampir tiap malam sidin baca guru bangil ini. Ini kasidah paling ringkas, manuduhakan, mandidik, mamimpin, manuntun urang nangapa haja dari awal sampai kepada Allah sama sekali. Kasidah aja, tapi isinya adalah menterbiah, mairsyad kepada siapa aja. Wala taltafit fis sairi ghairah. Janganlah di dalam ibadahmu itu, di dalam perjalananmu itu, sakali-kali manoleh kapada nang lain daripada nang dituju, yaitu Allah. Jangan melihat nang lain daripada nang dituju. Apabila lain pada Allah, jangan dilihati. Tantu aja lawan napa? Lawan hati, ya kalau kalah. Fakullu ma siwallahi dhai'un. Karena apabila arian, apabila titiknya sabigi, ngarannya dhain. Lamun titiknya itu dibuang jadi napa? Nah, ainuhu. Nah, itu. Nah, nah, itu. Nah. Fattakhidz dzikrahu husna. Maka ikam itu tetap aja menyebut Allah sebagai ini pagar aja kita supaya jangan sampai kemasukan nang lain tadi. Wa kullu maqamin, ada kena ikam itu didudukakan Tuhan di makam khauf, di makam roja, di makam unsi, makam haibah, makam idlal, macam-macam makam-makam tuh. Apa aja apabila nama makam, la tuqim fihi. Janganlah ikam bamukim di makam situ. Sebab makam itu ialah Tuhan. Lain jua. Sabar itu makom, syukur kan pokoknya makom apa aja, asal makom, jangan tapikirakan itu. Inya tapikirakan di situ, ngarannya taduduk di situ, tasinggah ngarannya, tasinggah. Innahu hijabun, makom itu semuanya hijab. Nah, ujar Kiai Falak lawan Guru Saman, aku ingat banar ya, jangan memikirakan martabat. Ingat banar aku, Guru Saman kena dipelajari oleh Kiai Falak, jangan mikirkan martabat. Kan ada martabat tujuh. Kalau tapikirakan itu martabat, tapikirakan martabat itu hijab. Hijab. Hijab di sini. Tapikirakan nyata, tapikirakan hijab. Nah. Fajidda sayra, maka teruslah engkau beribadah, wastanjidil auna, tuntut kuat-kuat bantuannya Allah, supaya jangan sampai terpengaruh lawan yang macam-macam dilihat didangar tadi. Wa mahma tara fil maratibi tujtala alaika, apabila Allah membukakan segala macam sesuatu kepada engkau, fahil anta, ikam berpacul daripadanya. Fa'an misliha hilna, maka dari seumpamanya aku pun Rasulullah berpacul jua. Sebab itu adalah martabat itu lah lain daripada Allah, Allah jua. Wa qul laisa li fi ghairi dzatika matlabun. Ya Allah, ulun dilihatakan surga kah, nangapa, kanapakah, ulun kada hindak. Kada hindak, ulun kada hindak. Nah, sasudah bujur engkau tu kada handak lagi, buktinya fala suratun tujla. Tidak ada lagi gambar apapun yang ikam lihat. Wala turfatun tajna, dan tidak ada lagi turfah, artinya nang bagus-bagus, nang elok-elok. Wala turfah, nang elok-elok. Tajna, artinya nang dipetik-petik. Fala suratun tujla, wala turfatun tujna. Wa qad ra'aitu li Sayyidi Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu kalaman hasanan, Allah Subhanahu wa taala alam situnya. Mudahan mendapat syafaat, mudahan mendapat berkat berataan kita lah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Masya Allah. La quwwata illa billah. Ampun maaf.